Cian dwi a dwi'n astudio twristiaeth lefel 3 yn Ysgol David Hughes. Nes I ddewis astudio twristiaeth achos mae twristiaeth yn bwnc newydd I mi a gyda twristiaeth yn dod yn fwy a fwy poblogaidd yn Ynys Môn, meddai bydda hwn yn gyfle gwych. Yn ystod blwyddyn 12 cawsom gyfle I gwblhau uned o waith am twristiaeth yn y Deyrnas Unedig, ble roeddem yn edrych ar atyniadau poblogaidd y wlad, gwahanol fathau o gyrchfannau gwyliau, pwy sy'n dod yma a pa effaith maen nhw'n gael, a sut mae twristiaeth yn cael ei farchnata yma. Wedyn, roeddem yn gwneud astudiaeth dan reolaeth sydd werth hanner y marciau am blwyddyn 12. I hwn, roedden ni'n dewis llefydd I astudio, nes I ddewis New York a Paris, a roedd lot o waith ymchwil mewn i'r ddau le. Yn ystod blwyddyn 13, rydym wedi bod yn edrych ar ffactorau sydd yn cael effaith ar y diwydiant twristiaeth, fel datblygiadau technolegol, newidiadau economaidd a pandemics fel y coronavirus. Eto, mae yna asesiad dan reolaeth arall flwyddyn yma, lle rydym yn cael cyfle I gynllunio digwyddiad fel marchnad Nadolig neu drip I ddisgyblion blwyddyn 7. Byddwn ni ddim yn cael ei gynnal eleni oherwydd y virus. Yn ystod o ddwy flynedd diwethaf, rwyf wedi mwynhau dysgu mwy a mwy am wahanol wledydd ac hefyd I weld be sydd ganddynt i'w gynnig tuag at y diwydiant twristiaeth. Diolch.